Achos bythefnos yn ôl roedd Heno yn fyw yn Mhendyris, Tylerstown, yn dyfe, mhentre Rob Page, wrth bod fe'n cyhoeddi I garfan. Ie, wel Heno, ni'n mynd nôl I Gwm Rhondda ac I Dreorci, tro yma. Ie, mewn llai na 2 flynedd y fydd yr Eisteddfod Genedlaethol yn ymweld â'r Rhondda Cynon Taf. A dros y penwythnos, fe gafodd yr Eisteddfod leol gyntaf I chynnal yn y Rhondda, a hynny am y tro cyntaf hanner canrif. Ie, Jeia ath draw I Dreorci, mae'n anodd I weid, I weld talent eisteddfodol yr ardal. Kelly, yr Eisteddfod cymunedol cyntaf yn y Rhondda ers y 50au. Sut ti'n teimlo? Fi jyst yn teimlo, really emosiynol yr wythnos yma. Mae'r gwaith paratoi wedi cymryd oesau, ond mae wedi talu dyled. Mae loads o bobl wedi troi lan, loads o bobl wedi cyfrestru. Mae'r cystadlu fi'n dechrau yn frwd y prawn yma nawr, so fi jyst yn cyffroes nawr erbyn hyn. Beth oedd ymateb y cymuned pan wnaethoch chi gyhoeddi bod yr Eisteddfod yn digwydd yma? Oedd ymateb y cymuned jyst yn wych. Gathon ni dros 230 o gynigion o ysgolion Cymraeg, ysgolion di-Gymraeg, ysgolion tu fas i'r cwm, oedd e jyst yn wych. Mae'r stuff gwaith cartre, gathon ni llwyth yn cystadlu yn y gwaith celf a'r gwaith llenyddiaeth. So mae jyst yn cyffroes nawr bod y diwrnod wedi cyrraedd a ni'n gallu roi'r holl ganlyniadau mas a jyst gweld wynebu'r plant hefyd sy'n cystadlu. Mae jyst yn lush. Faint o waith paratoi sydd wedi mynd mewn i'r diwrnod yma? Lot o waith paratoi. Ni wedi bod wrthi ers o dechrau mis Awst falle, yn penderfynu ar y rhaglen, pa fath o cystadlaethau ni'n mynd I cael. Prynhawn da a chroeso I Eisteddfod gymunedol y Rhondda. Mae'n wych dwi ddim yn diwrnod fel Mawrth y cyntaf newydd heddi. Mae jyst yn dydd Sadwrn yn nghanol mis Tachwedd yn Treorci a mae'r bwrlwm Gymraeg I weld trwy'r dref I gyd. Mae ni bobl wedi dod I gystadlu o Gwm Rhondda ac ymhellach o Gaerdydd, o Gaerffili, o Faesteg. A mae'n wych, mae'n ddiwrnod I ddathlu Cymreictod. Mae cynnal Eisteddfod yn fuddiol iawn i'r gymuned. Mae ni mewn tref sydd yn fyrlymus iawn. Mae yna lot fawr o bethau digwydd yn Treorci. Mae'r calendr o nawr Sandolig yn llawn iawn. Ond mae heddiw yn ddiwrnod pwysig. Mae'n cael ei nodi gan y busnesau lleol, gan y gymuned, gan yr ysgolion, a nid dim ond yr ysgolion Cymraeg. Mae pobl yn dechrau siarad Cymraeg unwaith eto yn y cwm, dim jyst pobl sydd yn medru'r Cymraeg yn barod, ond ddysgwyr, mae llwyth o ddysgwyr yn cystadlu gyda ni heddi. So, I fi, jyst rhywbeth amazing dros yr iaith yw e. Bod ti wedi cystadlu, falle bod ti wedi... A chyn i'r cystadlu gychwyn, ges I gyfle I siarad efo'r prifardd Dylan Tudur Jones a fydd yn beirniadu'r cystadlaethau llenyddiaeth a llefaru. Mae pawb yn deud mae'r cystadlu sy'n cyfri nid yr ennill. Fel beirniad, ydy hwnna'n wir? Wel, fel beirniad, na fod yr unig beth mae beirniad isio ydy safon. Ond wrth gwrs, mae'r cystadleuwyr, dwi'n meddwl bod rhan fwyaf o gystadleuwyr sy'n dod I Eisteddfod a ryw obaith bach mae nhw sy'n mynd I ennill. Ond be da ni'n gobeithio amdano fo pnawn yma, a dwi'n siŵr y cawn ni safon. A dyma rhai a gyrhaeddodd y safon. Rydw I wedi ennill cystadleuaeth canu 19 blwyddyn 6 ac 2. Dwi wedi ennill llefaru unigol. How do you feel that you've won? It feels really good, but I didn't think I was going to win because when I was up there I felt a bit sick at the start because I was like, I'm not going to win this, I don't speak Welsh at all. And then they called my name last, and I was like, wow. It's my first time at the Eisteddfod. I really enjoyed it. I really enjoyed seeing all the children perform, particularly Jack. Yeah, I'm very, very proud of how well he performed and in a second language that it's not something that's very good in our household, but it's just really proud of him. You know, it's a big part, a big part of the culture in the valleys, the language, and it's really nice to see that the language is being brought back and still a major part of the curriculum as well. Mae heddiw wedi bod yn gyfle gwych I glywed yr holl talent sydd yma yn y cymoedd. A pwy a wyr, falle bod seren y dyfodol jyst trwy'r drysau yna nawr.